Lobolok thaya tobo tor thaya Jukshui no takna Bubo phur thaya sobo som thaya Kosom san milik senangma Jadu nang nai thangmani Jadu nang bujangmani Jadu nang nai thangmani Jadu nang bujangmani Gana chok nai bo nai Kazuwa surang kunjuwa toya Kusuyo nini muwa ni maya Bong berai hai ke Gana o bere tong kha Oh kuri khatong khrai kuri khacha khrani ni bagai Bor se khanai kha Nini kok no khna khele jaya no Hanai shaja nai kha Tong tu tui cha tu tui Khatong le ni nango no no ma wan su jago Tong tu tui cha tu tui Khapang le ni nang fo shana khela chi jago Ba ano mantela Kumanang ba ashuko kotor shatela Ashukala de nang ba ano mantela Bashak chalaro Lano ba jaja Nang kheshu baba Tiyan deja Ano shetnani Ikalai de manja Kormo Nang bay mang lai khai Các lai na mu chuk ya Nang bay kok sa gay ma tong thách cha thang ma ang lai Ta mo sheng lai sheng di Ani yo kan chung mo nai Ta mo sheng lai sheng di Ara ta mo sheng lai sheng di Ani yo kan chung mo no gai Wow wow 너또 타고 있는데 뭐나야 쓰면이 땀 전에 이거 힘지 말이야 니야 쓰면이 hamjangwa borokno kebo ba yak romai him lai manu yakho tobo phano onyo borokni ingai thangmani nukha kunu phano khaimanya Dalam setunggu uang